Poštovani prijatelju, osnivaču i dugogodišnji predsjedniče Pokreta socijalista, brate Vulin, uvaženi predstavniče Srpske napredne stranke, gospodine Jovanov, uvaženi predsjedniče opštine ili gradonačelniče grada Nikšića, gospodine Kovačeviću, uvaženi simpatizeri, članovi, funkcioneri našeg bratskog Pokreta socijalista, drugarice i drugovi, braćo i sestre. Evo, kao i svaki Srbin, osjećam se mnogo srećan, ponosan kada sam danas ovdje sa vama, kada sam došao zajedno sa delegacijom Socijalističke partije Srpske iz Republike Srpske u našu prestonicu, u naš Beograd, u centar srpskog sveta, u našu Srbiju. Došli smo da podržimo naš bratski Pokret socijalista, došli smo da podržimo dva Aleksandra, našeg brata Vulina i Bučića. Nas rijeka Drina spaja, mi smo jedan narod. Danas je pokazatelj ovdje da su Srbi sa svih strana došli da podržimo listu Aleksandra Vučića. Srbija ne smije da stane, da podržimo sve ono što je dobro, što je radilo rukovodstvo Srbije. Kada me pitaju, pa koga ćete da podržite? Pa izbor je jednostavan. Podržat ćemo one koji vode jedini državotvornu politiku, one koji su izgradili Srbiju, one koji su osnažili Srbiju, oni koji su vojno osnažili Srbiju, Srbiju koja je neutralna, Srbiju koja vodi računa o svom narodu, Srbiju koja vodi računa o Republici Srpskoj, Srbiju, dragi prijatelji, koja je mnogo uložila u Republiku Srpsku. Kada krenete od Bijeljine do Novog Grada, do Trebinja, nema opštine i grada da Republika Srbija, predsjednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, zajedno sa svojim saradnicima, a znamo da je jedan od najlojalnijih i najiskrenijih i jedan od najvećih patriota upravo vaš i naš brat Aleksandar Vulin. Dragi prijatelji, da znate da su u svakoj opštini i svakom gradu izgradili barem jedan infrastrukturni objekat, barem jedan most, jedan vrtić, jednu školu, ali nisu samo pomagali Republiku Srpsku, pomagali su i većinske srpske opštine u našoj federaciji Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina, evo danas ću to reći iz Beograda, je većinski gruntovno srpska zemlja. Neka provjere pa da vide u katastru i gruntovnici. Kada su pokušali da diskredituju našega prijatelja i brata Aleksandra Vulina, pa 40 lokalnih zajednica, 40 gradonačelnika u Republici Srpskoj je izašlo sa jasnim stavom da osuđuju takvo ponašanje prema našem iskrenom patrioti, prema velikom Srbinu, gdje smo uradili bilborde. Niko to od nas nije tražio, već je to ono što smo osjećali kao iskreni ljudi u znak zahvalnosti Aleksandru Vučiću što radi za naš narod i što radi za našu Srbiju, i hvala ti, Aco, na tome. Podrška dvojici ljudi, Aleksandru Vučiću i Aleksandru Vulinu, podrška našem bratskom Pokretu socijalista, podrška listi Aleksandar Vučić, Srbija ne smije da stane. Kada me pitaju zašto podržavate tu listu, pa jednostavno im kažem, nećemo podržavati one tamo nesretnike koji se zovu Srbija protiv nasilja, one iste nesretnike koji kažu Republika Srpska je genocidna, trebamo ukinuti dvojna državljanstva, trebamo staviti barikade na rijeci Drini 17. decembra, oni isti koji kažu da smo mi neki seljaci ili kako kažu glupi Bosanci. Dragi braćo i sestre, mi smo braća iz Republike Srpske, mi smo jedan narod.
Nema nas Srba iz Republike Srpske možda 1.000.000 ukupno, ali nema Srbina iz Republike Srpske koji nema svog rođaka u našoj matici Srbiji i mi smo zagledani u ovo što radi rukovodstvo Srbije i zato podržavamo i zato pozivamo sve građane i Beograda i Republike Srbije da prate Republiku Srpsku jer mi najbolje znamo šta je muka, jer će Republika Srpska, garantujem vam, 90% u konzulatima što glasa u Republici Srpskoj će da podrži rukovodstvo Srbije i da podrži listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane. I na kraju, braćo i sestre, dragi prijatelji, Socijalistička partija Srpske podržava naš bratski pokret socijalista, podržava rukovodstvo Republike Srbije na čelu sa predsjednikom Vučićem i pozvaće sve naše prijatelje, rođake, rodbine, komšije što glasaju u Republici Srpskoj ili Bosni i Hercegovini, ali i što glasaju ovdje u Republici Srbiji, da podrže jedinu državotvornu politiku i neka živi naš bratski pokret socijalista, živjela Socijalistička partija Srpske, živjela Srbija, živjela Republika Srpska, živjeli!